þá er hann Ragnar Sigurjónsson sestur hjá mér. Vertu velkominn, alltaf gaman að fá þig. Já, takk sömuleiðis. Komdu aðeins nær mikrofónunum eða dragðu mikrofónun nær þér. Ekki málið. Svona, herðu, það er komin mars, það styttist í páskana og vorið. Og nýja ávitan er að koma til áskrifenda í dag og... Herðu, já. Allra í hreppnum. Ávitan inn á flóahreppnum.is og þetta er fyrir hús. Já, já. Fyrir öll heimili í flóahreppi. Stútfullt fréttabréf. Já, alveg bara mjög skemmtilegt núna. Það er nóg, ég var svona aðeins að klukka í ávituna og það er nóg að gerast. Það er nóg framöndan. Það er alltaf eitthvað að gerast í flóareppi og náttúrulega... Svo náttúrulega ritstjórnin með þetta blaði er náttúrulega stórkostleg. Ég minnist nú ekki á það ágrátandi. Það var nú alveg rosa því. Já, ég held að þessi ágæti svolega. Það er náttúrulega... Svo sem er ritstjóri, hún er náttúrulega búin að vera þannig svolítið lengur. Já, já. Og þarf að leiða liðið en... En svo kemur nýtt blóð inn og það er gott mál. Já, já, það er alltaf fínt. Það er hrist upp í þessu, þetta var nú fínt fréttabréf en gott getur alltaf voru betra. Já, við reynum að standa okkur í þessu. Það sjálfsögðum. Hvað erum við að byrja? Ég myndi vilja að taka hérna lokahaldið stóru upplestra keppninar í sjönda bekk. Já. Hún verður í Þjósaveri á morgun, klukkan 2, fimmtudag, bara frábært og það er hörku dagskrá. Já. Bara frábært. Byrja náttúrulega því að Eydís Þorsteinsdóttir, sveitarstjóri Flóahrepps, flytur ávarp á hátíðinni nemendur í sjönda bekk sem Valdir hafi verið úr Bláskóga, Reykholti, Bláskóga, Laugavatni, Kerhólsskóla, Flúðaskóla, Þjórsaskóla, Flóaskóla, lesa, svipmyndur og skáldverk og ljóð. Skáldkeppninni í ár eru Bryndís Björgvinsdóttir og Guðmundur Böðarsson. Jaha. Og tónlistrættir úr Flóaskóla, ég held ég kanni svolítið við það. Er það eitthvað tengt þér? Já, dóttir mín er það. Grunað ekki gvend. Og veitingar. Já. Og bara formaða dómanaði af þetta öllum, lesurum viðingjörnum og þrýr, bestu fá velun. Og allir velkomnir. Já, sjálfsögðu. Mér finnst það alltaf svo flott. Hvað sagðir, þrýr bestu eða þrýr efstu? Þrýr bestu. Já. Þeir sem að fá velun. Já, já. Er eitthvað svona... Í lestrar keppninni. Já, en það fá allir viðurkenningu eins og gengur bara. Já, já, já. Þetta er þrælsniðut og þetta síðustu mánuðir hafa svolítið einkennt akkur á þetta lestrar átak og lestrar keppnir. Já. Sem er gott mál. Já, frábært og það er það sem er mjög skemmtilega, sko. Já. Algjörlega, en þetta er á morgun í Þjórsaveri klukkan 14 og hvetjum fólk til þess að mæta og taka þátt. Já, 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 það er um að gera því að þetta er skemmtilegt. Já. Og svo mannáttúrulega verður líka að minna það að innan í miðri ávitinni er nýtt sorphirðu dagatal, sko. Er það, já. Það er gert ráð fyrir að hérna taka það úr. Já, þú getur rifið það úr. Já. Eða svona, Líkt á ískapinu eða vekkin. Já, fínt að fylgjast með hvenar hérna bílarnir koma og taka hvaða tunnu. Já, þetta er ekki inn á netinu. Nei, þú rífur ekki taðan úr. Nei, það er daldið vont að taka skjáin og hengja nú ekki. Þetta er flott að þannig getur fólk sé bæðið opnuleg tíma og hlera. Já, já, já. Og svo náttúrulega er svona mars hugsað sem umhverjus átaksmánuður hér í Flóahreppi. Já, já. Ég segi að þú ert nýr rakaður ekki. Hvað með Mars? Máttu Mars? Ég ætla ekki að vera með því, nenni því ekki. Nei. Mér finnst menn með skegg ekki fallegir. Ég er að reyna að sjá mig fyrir þér með móttu. Ég gerði það fyrir 3 ára síðan. Já. Það var ágætt, mér fannst ég eldast 50 ár. 50 ár? Já, já. En þetta er gott átak samt sem áður. Já, já, þetta er frábært og gott mál. Heldur betur. Eins og ég sagði byrjun að það er náttúrulega styttist í páskana og það er náttúrulega hérna í ávitunni páskabingo og páskaegja skákmót og fleira. Já, það er gríðarlega öflugt skákfélag í Flóahreppi. Já. Og það er náttúrulega er hann Ágúst sem að hérna dregur þann vagn og er bara duglegur og er það gott mál? Algjörlega. Og páska bingo náttúrulega er alltaf og já, já. Þá er þetta svona þessi hérna fjárblíki leiðinni fyrir tíndabekkinga sem er að safna fyrir ykkur ferð út á landið. Það er hérna 22. mars að þá er það ungmennafélagið Þjótandi
Já. Sem að það er nýja ágæta félag sem að heldur páskabingu. Nákvæmlega, nákvæmlega. Og svo náttúrulega aðalfundurinn hjá þjóðata núna 7. mars. Já. Það má ekki gleyma því. Nei. Það ætti að vera hérna, hægt að fletta því upp í ávitunni, eins og allur. Mm-hmm. Það verður haldin í Þingborg. Já. Og er þetta eina páskabingu við sem verið flóuna, veistu það eða? Ég held það, já. Já. Það yfirleitt skólatinn sem sjáum það. Já. Já. Það sem sagt tíundi bekkingur tíundi bekkur svo ég þetta hljómi rétt Nókvælega Það svo séð hérna í ávitunni að eins og ég segi, það steytist í vorið og sumarið og svona og það má nú alveg fara að tala hérna í hérna, fjöri flóa sem verður haldið í maí Flóvik á talent, þið eru hérna óskæfti smátýrum Já, það er bara er alltaf mjög vinsalt á þessar hátíð að sína svona smádýr Já Hvort sem eru fuglar eða getlingar eða kolpar það svona... Allt sem fer í þennan flokk Já Og ef menn eru með eitthvað öðruvísi þá er voða gaman að fá það Nókvælega Men þetta er náttúrulega hátíð sem er náttúrulega komið til að vera og er alltaf dálítið öflug en það er svona það ekki vegi að fara aðeins að hugsa hana að spáu hvað menn alltaf gera Já Ég hef nú yfirleitt sjálfur verið með opið hús hjá mér og látið brjóta úr flugum og sýnt fólki hænur og kornhænur og ljótar hænur og allt bara Já, allan bakkan Já, það verður að gera það Já, ég meina það máli fara að huga þessu ja. Tíminn líður og meiri sér rætt stundum Já Það hægt að hafa hérna sambandið hann Ingibjörg Einarsdóttur, húsur Þingborgar eða Stefán Geirsson formar rekstrarstjórnar, hann hérna hann tekur við upplýsingum ef að fólk vill koma ykkur á framfærið Já En þetta er sem maður segir, þetta er allt rosalega nákvæmt í þessu góða blaði okkar ávitinu sem er stærsta blaði í Flóareppi og öflugt Já Algjörlega og fólk í flóanum fær þetta inn lúguna í dag Já, endalega, fór í póst í gær og ég treysti að pósturinn standa sig í því Þetta er flott Símaskráin í flóahreppnum Það er ennþá verið að vinna í henni Já, en hún verður að vera leika, er það ekki? Jú, við erum búin að finna hjá prestsmiðju Suðurlands það sem að það er svona gamla uppsetninguna þannig að við getum bara bættu og lagað, þetta er bestu getur Já. Það er minnsta mál Þetta er skemmtilegt Þetta er svona sveitó sem er Já, sem það er akkur það sem ég er að meina mér finnst þetta svolítið svona skemmtilegt sveitó fílingur Já, ég vil hafa það Já. Það eru svona blessið flétta í símaskaróni og finna hann Jón hérna Já, ef eitthvað vantar upplýsing hver býr í brandshúsu númer 6 já. Þá er það bara þarna já. Það þarf ekki að vera ringi 180 eða 1880 það sem það heitir Ábyggilega margir sem hugsa hvað er þeirra spá mín það er allir með tölvu það er nefnilega, er ekki allir með tölvu Nei, þess vegna er núna held ég komið inn í ávituna á ríkstjörnuna það er komið símanúmer okkar þeir sem erum í hérna ábyrðamenn og af því að það eru sumir sem er ekki með tölvu já. Að vera, fólk vil geta hringt í okkur líka algjörlega, það er nú bara þannig árinni sleppið er ekki minn ég langar aðeins að koma að hérna þessari fjáröflun sem er IBVF er að safna fyrir hann Eibúl þarna já, endilega markmanni sem verður núna í kórnum á sunnudaginn klukkan 12.30 við verðum að frikkjögurum og styðja strákina þetta er mjög erfitt en hvet allar þess að koma og það verða svona úrvarslið eigana úrvarslið Pepsi-dildarinnar já og Bjarni Jóhannsson og Heimir Hallgríms þeir sjá um eigaliðið og Magnús Kilva og Ásmundur Arnarsson sjá um Pepsi-liðið já þetta verður gaman já, verður mjög skemmtilegt og svo setna hérna klukkan 2 en daginn þá er aðalfundur á TVFR á höfuborgarsvæðinu eða á landinu verður haldið í Kópavogi áttagafélag Vestmannenga er ekki aðeins svona minnast á þetta já, því að mann er mér í málið skilt algjörlega og Gestur Einarsson frá Hæli hann var einmitt hérna tók skemmtilegt viðtal akkurat þennan styrtaleik og þar komum einmitt fram að í þessu eiga liði þar verða margir leikmenn sem að voru á topnum hér á fyrri árum já margir skemmtilegir já. Það verður gaman að sjá hvernig
hvernig uppstillingi verði hjá þeim. Algjörlega, algjörlega. Og sömu sögu að segja með Pepsi til að liðið. Þetta bara flott og við hvetjum að sjálfsögðu alla til þess að mæta þarna og hafa gaman. Þetta tvisvar 30 mínútur leikurinn. Já, og passlegt að fara svo aðalfundin á PFR og eftir og fá sér kaffi og kleinur og hlusta skemmtilega söng. Algjörlega, og svo má líka hringja í styrtarnúmer og þá má lesa nánar það inn á eyjafréttir.is. Talandi fótbolta ekki, við erum báðir United menn og förum ekkert leynt með það. Nei, nei. Hvernig líst þér á Rashford? Mér líst rosalega vel á hann, en það bara svo með alla unga menn, menn verða svolítið að passa sig að hann ofmetnist ekki. Já, já, já. Hann þarf að kunna fara með það. Algjörlega. Í svo Beckham. Þetta svolítið magnaða fyrir tveimur vikum að þá við sengi að varða bara einhver úlingur í þarna. Í úlingaliðinu. Já, já. Einhver maður í úlingaliðinu segi ég. Já, já. Þetta flott. 17 leikmenn meittir fyrir leikinn í kvöld. Já, það rosalegt. Ha, úlingaliði. Já. Já, ég meina það um að gera tefla fram ungum mönnum. Já, já. Það sjálfsögðum. Herðu, tökum meira úr ávitinni næst komandi miðvikudag. En takk fyrir þetta, Ragnar, svo eigum góðan dag. Takk fyrir.